toca la auscultación, lo primero que tienen que indicar, buscar el vértice esternal, buscar el segundo espacio intercostal y estira, Ángeles, quítame la punta. Segundo espacio intercostal, línea paraesternal izquierda, perdón, derecha, se encuentra el foco aórtico. Segundo espacio intercostal, paraesternal izquierda, pulmonar. Tercer espacio, bueno, esto vamos a aprovechar de hacer un poco más, está dentro también los principales. Tercer espacio intercostal, paraesternal izquierda, aórtico accesorio o de herb. Cuarto espacio intercostal tricuspide, paraesternal izquierda, que puede estar acá y también se lo puede auscultar para acá. Y el quinto espacio intercostal, línea medioclavicular, que coincide con el apex mitral. Ahora, accesorios. Generalmente, ustedes van a ver como pacientes, viene el paciente y lo que hace el médico, agarra su estetoscopio y siempre lo pone en la parte media. Entre el aórtico y el tricuspidio se encuentra el mesocárdico. ¿Ya? Ese es un accesorio. Otro accesorio que lo vamos a ver bien, acá en el epigastro, en el esternón, está el aórtico abdominal. Es el aórtico abdominal. Otro foco que puede haber accesorio sería supraclavicular, supraesternal, que a veces encontramos el foco acá. Y un foco importante, la Virgen de Guadalupe, ¿no? No, del Ramón. Wow, me equivoqué. A ver, más o menos, estoy buscando la tetilla, que esto va a corresponder a un quinto espacio, o sea, quinta costilla. Pero igual, como la marcó acá, línea, esta es la columna paravertebral desde el tercera dorsal hasta la o décima, ¿no es cierto? Dorsal. Se encontraría en la aorta descendente. ¿Ya? Entonces, espérate ya que estás ahí. Para el estetoscopio, las olivas bien puestas, se dice que, por ejemplo, él ahorita está calentito, o sea, está normal, térmico. Si este estaría helado, aún millón y hace saltar. Este foco no es muy audible, entonces podemos escuchar con la campana. Entonces yo compruebo de que ande bien, muy bien, y lo mejor es escuchar entre el quinto y el tercero y quinto. En realidad no es ruido, ¿no? Creo que es soplo. Yo lo escuché, pero tienen que probar. Y es allí a disminuir, pero acá la intensidad bien fuerte. Listo, recostarte. Y ahora me pongo, agarro, empiezo a escuchar el foco ahora. Esto, en realidad, para no hacerse mucho lío, en teoría se dice que esto se debe escuchar con la campana, esto con la membrana. Un buen estetoscopio escuchan toditos con la membrana. Se tienen que concentrar en qué. Ahora, paciente, él, por ejemplo, yo no le digo nada, pero inspira, respira su ritmo normal. Escucho el loop, tengo que escuchar primer ritmo, segundo ritmo. También puedo hacer, generalmente, yo quiero que hagan este orden. Ti, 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 ti. Dicen que se debe empezar por esto. Pero esté con la campana. Cuando estemos acá, vamos a hacer la sincronía con el pulso radial. En el pulmonar. Pulmonar es el ritmo más intenso que hay. Y si ustedes se concentran fuera del primer segundo ruido, se escucha y en él se escucha muy bien el desdoblamiento
fisiológico del segundo ruido es mi foco pulmonar. Respira un poquito y es en inspiración. Esto se debe a un retardo en el vaciamiento de la sangre. No es fisiológico, no es, se cierra la válvula pulmonar más tarde. ¿Ya? En ese escucha. Pasamos al aórtico accesorio. A ver, por ejemplo, ahorita sus ruidos cardíacos de él están aumentados de intensidad, pero la frecuencia cardíaca hay que tomar y tiene que saber de 80 a 90 normal, desde 60 a 90 normal. Vamos al tricuspidio. Vamos al plan. Una vez que hagan esto, podemos ir a los accesorios. Esto es mucho mejor que la campana. Escuche todo, ¿verdad? Muy bonito. Primero lo normal. Segundo ruido. El primer ruido se debe al cierre de las válvulas auriculares. Segundo ruido se debe al cierre de las válvulas semilunares o semilunares. El segundo ruido es el desdoblamiento fisiológico en inspiración en el foco pulmonar. Podemos escuchar un tercer ruido, que no sé si lo estoy escuchando, tengo duda, voy al mesocardio. Un tercer ruido, que se debe a un vaciamiento rápido del ventricular. Y esto se escucha. Mayormente normales en jóvenes, en niños, atletas y embarazadas. ¿Por qué? Porque la madre le está dando la alimentación a través de vía sanguínea, entonces ese corazón trabaja más y también hay un vaciamiento más rápido. Se llega a escuchar un tercer ruido fisiológico en este tipo de personas. Más allá de los, se dice ya 20, 40, 60 años, es patológico. Y si yo escuchara, que no escucho en él, un cuarto ruido como si fuera de caballo, porque tiene que haber un cuarto, ¿no? No puede ser como si fuera de caballo, un cuarto ruido, como ruido de galope, ese es a una contracción auricular rápida, extra, pero eso generalmente, por ejemplo, es una estenosis aórtica de los mayores, generalmente más de 60 años. Eso es patológico, o sea, y si se presenta antes en ustedes o en un niño, eso es patológico, ¿no? Entonces, el cuarto ruido nunca es normal. Ahora, fuera del primer, segundo ruido a que se debe cada uno de estas cuatro cosas, tengo que ver si no hay otros ruidos extraños. Él, por ejemplo, a mí me dijo, pero yo estoy tratando de... Tus ruidos son bien claritos, intensos, no hay soplos. No. ¿Le dijeron en chiquito? No, hace un mes más o menos me dijo el doctor que me haga sacar ecocardiografía. Yo la verdad no les escucho soplo. A veces hasta los cardiólogos se inventan. ¿Por qué? Cuando uno encuentra un soplo, ¿te acuerdas de una tareita? Entonces, lo que tenemos que saber. Primero, el foco, la ubicación. Entonces, cuando ustedes den su examen, van hasta acá, entonces nosotros les preguntamos. ¿Un soplo qué? Características. Primero, el concepto de soplo, que tienen que saber, y luego las características. Primero, el foco, dónde se encuentra, dónde está, será a nivel tricuspidio, mitral, aórtico, pulmonar, la ubicación. Dentro, el primer o segundo ruido está. ¿Se acuerdan que les he hecho un quebradillo? Hemos dicho que se divide, si es en la sístole, en la diástole. En la primera parte se puede ver como presistólico, la parte media meso, la parte final tele, sístolo olo, el diastólico lo mismo, eso de memoria, pero memoria pensando, no de memoria sin saber lo que dicen. Por eso tienen que leer. Entonces, saber esa, digamos, para sacar su configuración, que pueden ser también increscendo, decrescendo, ¿no es cierto? El tono, alto, bajo, medio. Su tonalidad, no, tono, el otro es su intensidad. Su intensidad, eso es muy importante. Grado 1, muy débil. Por ahí, así, no sé si tiene un grado 1, ya no lo escuché. Es tan débil que no lo escucho. Grado 2,
débil, pero se escucha. Grado 3, más, depende cómo vean, pero es más intenso. Grado 4 es mucho más fuerte. En este dicen algunos libros que puede ir acompañado de frémito, ¿no? El quinto, obviamente, va acompañado de un frémito. Y el sexto, y es hasta el 6. La intensidad es del 1 al 6. Te dice que, no quiere decir que sin estetoscopio yo ya estoy escuchando el soplo, ¿con qué voy a escuchar? Entonces es, ahí nomás. O sea, en vez de hacer esto, está tan fuerte que pueden levantar y ahí se escucha. ¿No? El soplo. Esa es una intensidad 6 en 6, que convierte en una cardiopatía terrible, ¿no? Una enfermedad o alteración de las válvulas. Existe cuando hay desprendimiento en esto. ¿Y qué patologías? Generalmente hemos dicho la fiebre reumática, las características congénitas, estenosis, insuficiencia. Y tienen que saber si es estenosis o en insuficiencia. Pero por lo menos saber es ubicación, intensidad, frecuencia, tonalidad. Y me olvidé que cuando les dije que si estaban en el mitral, también palpan, así como el pulso, hice el choque de la punta, lo mismo. ¿Qué más me olvidé? ¿O qué más hay? En el corazón, o sea, no es difícil, es eso, cortito, y saber, y lo tienen en 5 minutos que hacer todo esto, ¿ya? O sea, no, porque no les hacemos hablar mucho de patologías, pero sí tienen que saber, porque se les puede preguntar, o sea, el hecho de con el paciente, en un ratito ustedes van a hacer la infusión, palpación, percusión, ocultación, pero después se les pregunta, ¿no? La fisiopatología, la semiología y algunas enfermedades que puedan encontrar. En sí, esto no es difícil, es fácil. La tarea que les he dado es para el lunes, ¿no? Entonces, haciendo eso van a aprender más todavía. Ahora, yo quería que, por eso quiero que esa clase del sábado